Halo, shalom, selamat pagi, siang, sore, malam untuk siapa pun yang nonton ini. Pagi, siang, sore, malam. Set. Pagi hari ini seperti biasa, bukan seperti biasa deng. Pagi hari ini katong agak hektik karena Mama deng Juan mau berangkat. Jadi, dong berangkat jam 1, cuman su harus siap-siap dari sekarang. Jadi dong bawaan dong e, biasa sudah ni. Beta seng tau deng orang Ambon laeng, mar katong apa, katong orang-orang rumah setiap kali berangkat ke Jakarta dong bawa di, wait. Ini roti karing. Ini kue apa ya? Ini namanya kue chocolate tart, kalo seng salah, iya. Chocolate tart, kue roti karing, gareng-gareng. Karena anak-anak dong paling suka makan gareng-gareng, makanya mama pung ade biking bongso biking gareng-gareng. Mama pung blender. Antua bajalang di mana tuh, bawa antua pung blender tuh, karena bisa buat apa tuh? Kue cobe. Ada. Ada. Terus yang di bawah ini, ini apa e? Oh, yang di bawah ini nih, kue zebra. Terus yang di bawah ini ikang ola. Ikang ola ialah ikan yang diolah oleh Kaka Ola. Ketemu kaka sama Kaka Ola. Ikan kering begitu, tapi pake bumbu segala macam. Jadi di bawah ini ikan ola ini apa, roti le, kue zebra, zebra begitu. Dan inilah ye, seng ada orang dalam dunia yang bawa sayur. Daong kasbi deng apa tuh? Apa, Bu? Daong kasbi deng bunga papaya. Cuma katong pung keluarga yang kalo pi Jakarta tetap musti bawa daong kasbi, bawa bunga papaya. Cuma ya sudah, dong campur deng daong kasbi sadiki. Bunga papaya lawan itu. Yes. Koki andalan. Ana dua ni dong dari tadi malam tidur di sini. Terus masing-masing pegang handphone. Seng ada yang bacarita. Kayak begitu. Terus bawa nih. Bawa sudah. Ini lai sudah, bawa sana. Berapa? Su habis kap. Ini bukan kaka punya kah? Ini kaka punya. Kami itu beta shutdown barang, kami itu sleep ya. Ini kaka punya, kaka punya, Mit. Kaka punya, oh, ini kaka punya. Terus mau habis dia punya, susah lah. Kaka punya. Kak siapa punya? Kaka punya. Saya bukan tadi kaka bilang kata ini kaka pu kak siapa punya? Iya, siapa punya? Bukan bapa punya. Bukan. Apa lagi, Ibu? Ku cari setengah mati. Hei! Mama ini bawa ini nanti ada di Sriwijaya, Mama. Ada bantal di Sriwijaya. Jang, seng ada. Itu Mama yang buang. Ambil lah, lipa barang itu. Siapa dulu? Omikron dia Maret ni su abis. Maret ni. Dia April su abis. Minta ka mandi sudah supaya. Aku mandi dulu. Yang datang apa berdoa? Nanti dia berdoa. Masker. Kaka pung masker satu, kaka pung masker yang ungu satu. Mana? Antua su angka. Angka kaka pung ungu itu satu demi. Bukan, jang bergengsi nih. Begini-begini saja, saudara-saudara. Kecilan juga nih. Iya, baju sama di sini. OTW bandara. Bunda di sana. Yang mencinta fortune cookies. Ya, biskuit yang dulu beta paling suka tipis-tipis. Tindis dalam sini gara-gara dia bilang 10 nih barang. Tipis sekali, tindis ya. Tengah-tengah satu ampa orang. Mimpi kasih. Di belakang sana. Joy deng Juan di belakang sana. Juan? Joy deng Juan, Joy deng Alfa di belakang sana. Dapa lihat? Dapa lihat tuh. Tadi. Juan, jangan. Kenapa? Oh iya? Dia betul, kata. Ih, astaga. Ada kasih itu par bapak sana tuh. Ada kasih par bapak sana, katong keluar. Aduh, buset. Oke, oke. Ya. Cari tiket di depan, apa, seat di depan sudah. Nah, lalu Jeff di mana nih? Mama, mau berapa? Depannya. Nah, sudah, dia su pigi. Udah bagasi itu, mau pigi. Sudah, yang penting blok situ lo supaya bagasi kan nanti ditimbang. Dia blok situ supaya pas masuk tuh langsung. Balik ke sana. Mama mau berangkat. Orang antrian paling banyak memang. Ang keluar sana. Ini di mana? Iya, di mana? Sudah, katong sudah, katong. Ini mama kayak, ini juga kasih. Ini mama udah keluar mana sini? Balaga-balaga dingin, sadiki lai maso angin ini. Rambu-rambu tarus. Mama kas naik, tapi dia tidak apa-apa, biar saja. Ih. Enggak, enggak. Penerbangan ditunda sampe jam 1, 1.30. Katong su ada dari setengah, harus datang lebih awal deng. Iyalah, harus datang lebih awal lah. Ini sekarang baru jam 11.47. Mama dong berangkat jam 1.30. Halo, masih lama beli roti, oh, boleh. Roti oleh, iya, roti oleh. Tunggu sampe su pamalas. Kayak paling lama, say. Aduh. Sudah sampe. Let's go. Let's go lai, Juan. Bungsu, bungsu. Da mama, da ade. Dade. Kamong seng manangis-manangis dolo. Juan. Seng papa lai. Dade. Mau sikat kuci-kuci. Ade. Ade. Oh, ade lupa kaka. Oh. Iya, sabar. Ade. Mama. Dade. Ini katong su di rumah lai, ada manyimpang karna nanti malam tuh ada ibadah. Ibadah orang-orang Nolut. Persano begitu. Persatuan, persekutuan, anak-anak nolot. Pokoknya per itu entah persekutuan atau persatuan gitu-gitu lah. Ibadah Persano di, ya deh. Kata mau atur ini kursi juga. Taruh nanti baru Mama Bevi yang atur. Akang su karing samua. Ya sudah, taruh sa dolo, nanti baru Mama Bevi atur. Jadi, apa tadi beta bilang? Oh iyo. Katong ada manyimpan par sabantar mo ibadah. Gitu. Jadi muka dong ada, papa dong ada kasi bersih kursi-kursi. Karena kursi kan putih terus agak ada noda-noda, jadi dong harus memang sikat. Terus sudah, su kasi kering, sementara kasi kering nanti habis ini beta mo atur kursi dalam rumah. Terus karena nanti sabantar tuh makan, apa tuh? Nasi uduk. Nasi uduk buatan Wa Eba, tapi Wa Eba belum sampe. Terus ada nanti es buah gitu-gitu lah. Bukan es buah. Baterai habis, astaga, baterai sisa 10. Nanti ada es sarang burung, pokoknya itulah. Es sarang burung. Tapi nanti bongso yang bikin dan bongso belum datang juga, jadi ya sudahlah. Sejauh ini masih manyimpan-manyimpan dalam rumah dolo, ibadah masih lama, masih 6.30 skali ini, sekarang baru jam 4. Udah deh. Deh, udah masih bersih. Ke belakang juga su bersih, ya lumayan lah. Tinggal ibadah sa. Ih, Mar, kenapa beta pung dalam muka paling, memang dalam muka begini, Beviana. Ini paling baminya. Ini peras minyak bisa par ba goreng garing-garing ini. Mama, eh, salah. Mama. Hai. Aduh, ada lele. Aduh, aduh. Mama dong biking apa? Mama dong tunggu selama lama itu skali tuh. Pi keluar lalu pi jalan-jalan dolo tuh. Mama deng Juan coba lari di situ, olahraga dolo. Mama su telepon Om Ari, tapi Om Ari di luar kota, mo bagemana dia mo jemput katong. Ya sudah, maksudnya pigi di luar dulu, di mana kek? Ya sudah, nanti sadiki dolo, ada pi kamar, pi di toilet ya, sadiki dolo. Nanti baru katong kaluar. Oke. Oh, iya. Ini sudah apa? Ini sudah ini. Ayo, Juan. Angkat pergi kaka pi. Suruh pel di dalam, kan? Seng, jangan, supaya nanti sabantar orang datang, nanti tambah badaki lai. Nah, yang ini? Hah? Masih basah samua ini. Ya? Masih basah samua ini. Ini lapnya itu tuh apa namanya? Kainnya itu. Atau kasih dulu, Mama. Ya, atau dulu, masih ini. Kain karing boleh satu. Kain lap satu karing boleh yang kotor-kotor juga. Itu kotor skali di belakang. Tidak apa-apa, itu cuma hanya tinggal lap kasih bersih saja, toh. Iya, dia pung kotor yang menempel di sini. Sabar. Ini. Ini masih basah. Masih basah? Masih basah. Basah skali ini. Ya. Basah skali. Dalam rumah lah, ade dong su menyimpan ini lah, bapa ada menyimpan itu, bapa ada biking kas bersih kursi. Mana? Bukan. Bapa, mama. Yo, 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 yo. Lagi sibuk. Halo, Bapa. Opa ada panggil. Iya, halo, Mama. Mama su sampe di mana? Su sampe di mana? Sampe di Makassar. Lah, seng bilang ada datang jemput, jemput. Ada di luar daerah. Lalu? Cuci Mama Bev motor itu kasi bersih. Dong istirahat di itu. Katong su abis ibadah. Makanan juga sudah tersedia. Ada ini, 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 ini. Pokoknya itulah.